あなたのそばに発生源ということで、私は今日ね、東京からやってきました、長谷谷と言います。そして、春日井から来ました、玄海と言います。はい、2人合わせて長谷源、2人合わせて117歳になりますね。はい、結成6年でしたかね。ということでやっております。先ほどね、クリスタルの方ね、朝ドラなんかでね、皆さん、使いやすくなってということなんですが、我々はですね、今日は洋楽でございます。このちびる、街角音楽会ね、長谷源出させていただいているのは、唯一というのが、洋楽やってるから、ランドいただいたみたいな、ね、ところがありまして、今日はすみません、洋楽が嫌いな方はね、メロディーを楽しんでいただきたいと思います。洋楽、懐かしの1960年代の洋楽でいきたいと思います。Hello, darkness, my friend. I touch you down to you again. We couldn't be so sleeping. Let me see when I was sleeping. And I'm sure that the blacking in my brain still remains within the sun, so silent. The last questions I want to. Never see you closer. Need a hand always return. I turn my camera to the cold and then when my eyes stand by the flash of the neon light, the sweet night and catch a sign so silent. I lose a naked eyes so there's other people anymore. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never share, and no one there. It's not a sound of silence. And the people riding away to the new gathering, and the sun shines warning in the world people forming, and the saints in the well with their original survival, untangible whisper in the sound of silence. はい、ありがとうございます。最後のサウンドオブサイレンスで、